potong dulu ya. Siap. Sama ya. Sedikitnya mas udah. Itu. Ya cuci dulu. Ini kasih. Itu pulang pagi dia dari mana? Itu pemiliknya. Pemiliknya sini bang, aja. Dan kemarin itu dia sakit masuk kerja. Uang, berapa kali kasih dia duit? Uang, 2 kali. Tapi apa dia? Tahu kali. Tidak tahu. Uang kau, kali juga itu barangnya lagi. Maaf ya, dari sana kan pernah kasih, dari sana sini ya, kasih sisa. Dapat uangnya punya dia, uang pagi kan, belum ada uangnya dulu, sini gitu. Berapa kali kayak gitu? Aku pernah pulang pagi, jadi kami aja sih juga bang, manjak ya. Jadi bang itu. Kalau urusan kami apa? Kalau lain di kemarin di masa itu mana? Ya.
Ini itu masalah itu. Dari sana yang gantung-gantung itu.
425 aku naikkan yang lain. Sama itu. Nah. Lengket guys ya. Awal lecek, nah semprot.
yang salah kan? Hidroliknya kemana? Halus sekali mesinnya, Bang. Hah? Mesinnya halus sekali. Yuk, matikan. Bocor selang, bocor selang.
bang ya. Tadi kau kencang, buka apa kunci tadi? Hah? Tadi dibuka apa dikunci? Dori. Kunci balik. Pak. Oh, ya. Aja. Mana ada? Ini bawa di kebang. Belum diambil. Kalau ini rusak, kalau enggak apa? Sekarang Enggak terus. melepas pinggangnya. Mau diganti itu bang, sekalian nggak? Orang itu Pak. Orang itu. Kalau ada hitungannya, nggak ada. Nggak ada apa-apanya. Keberatan bagus yang tadi kan bang.
Kelincinya main ya kan? Kelincinya tak dari Ampari langsung ke nomor Gajah. Dan alatnya rontok ini.